Mugavana we county Kisii nere patron ye patikiani gachora twethera ase kiama UDM. Yes. Bono turarana nyete kurwa ase kiama UDM. Ukunganya kwabo ngoro kyoko bono gose nkobwate okogosereria ase kiama UDM. Kogosereria konde nkoyo kobwate ikere banganyete buna abantu. Ego bagenda kara bare gukwane bakwanete Nairobi. Intwe buna baraibe kiama kya UDM gusiga iga. Mbato consulted to karansa na baro batebe ngabona nkogenda turi. Igo banganyete buna abantu asengijo kwerigeri. Igo de banganyete buna bana jambe banganyete buna bantu kolengana na mengo tari buna bana jam. Banganyete buna ekara bakonganya buna bana chamme tu aragotoka 20 totangasa ngabona ntune pati ya ODM tu arasire na rugusi tuachire. Lakini bane bachiete buna chi individual. Bono structure nero ekero munta konganya korwa ase kiama bona tena oseninde ODM. Emero binire ngokora namakonye gusukia mausini ngora lituna bono na rura sikia MUDM. No bwana takorikari rube ocha se pati yokoro kia intention ya oyo kurwa se pati. Lakini bwana gento bakorote ga bachiete no maria bintu tokora rero se political parties chire chionsi munda ko boka mambia kulingana na bana negotiate na pati ende otangasa ngana atikire. Lakini umuntu nogochora ku umuntu ko base patigete. Lakini procedure nelinga no gwenta ku Rusia ko mana go join pati ende after 6 months chairire ko ba bonafide member ye pati ende. Igona ko tena aba babere osina abaruro mbabwati procedure takire ko bwatugo yo ku Rusia ko rwasi kiam. Baso gate lakini ko soka kwabe kwale ngibana no kweminja. Okweminja totamanyetike ba kweminjira ninki. Ego bone be minjete na bagini bate tena anene bate babuna ekero koriri ngwana ya bate abuna asomwa kabujirubere na ikone mirongevere ne bere kraba kigura cyari korigwa buna mbabete mistreated na mbairiri baga linene korenga nae ngoyore ko ba mistreated ko mistreated for magabana na Janet na batari ko ulibaga ase campaign yaita na tegarra buna bateba lakini boli no boli mo mbabete mistreated njenda basa ko tebanga anyo montore ngo mistreated y'abantu no former governor Kisii County kera na rurenge ekoche ya Azimio na ende ure ko lidi Western Kenya ase campaign kara okoligereria na nya chikiri pichirora ase raira arenge ko bano arenge ngakina ende are ko ba mistreated kara na raira gutena ro mistreated y'abantu bande. Igo bana totenero mistreated tabete mistreated nere tajite ko beka bantamo unaba gusiba kwa nama bune pati tomanyangana kaitoko ganda akarata go sambarati koko kera arange na aroje kanata TV kago kwana akoroko the sitting governor bana ganga baminto yitaisaini takora tigento kitariento kiabisekanete bana karoro murayo kwana mangana ale kabireyo gotegana ko mistreated y'abantu bande bende. Mbio kabisa yumo jumuri bona ganda gutumba uchumbe ostoko borithina ayoroje na ogosoka kumuga oyo kabero mugabana we county ya Kisii James Maribongwa ya mono yo kabero mugomende we county ya Kisii cyane tungira gosoka kurwa se kiama ODM oroje na igabuneroro kolengane birenge byao tutumire ujumbe oroje na ODM ya nyagari gustira nyagari gu unaye kurwa se semero banya no mubwatani uri we kiama ODM osonyo no mubwatani uri we kiama kende yonse gosoka kwabo kungwaye na Janet oroje na ngubwateriosa gose ngwa gose kiama ODM katori na mengo chwanginere ore omoga chibwe kya magiodia mwasorosagi rwa Kisii County awatwera kabisa watena balie basoka baroboka banyene as an individual baka emire baje kwerigeria whatever ojwa ebune kwamba korolekana lende nkoli baregi na pasture na baroba berere bantia se obugambi obule current bwa national liboli na boli ariko basomo oyo kabero mugabana bwe county ya Kisii na ariko monyana James Maribongwa mo boli lakini na bokora lingine oroje umuntu ekiama giakonyire miaka 10 obeiro bisine kiama kiase miaka 10 bona mauja gukianga boniga korenga na roje nere buya gose yani no muntu ibirengereki ekorengana na inche tari bwenere ko bangana ero gosoka kuruse kiama igare gocha bwate sio yororo ekiaro yo soire tari bwe kiama kyao nkeri kia nge ODM igare gocha bana riria akorete inauguration ya renge ya Simba arati no mugabano kabiro Kisii mbe yache tegeti kanga andreta ko mugwatesia uno muntu umno mugabana we pati eri nera arenge egere bakwane amatebere lingaga igana mechando ya arenge na aga igana arabekira magandro na ikiriga iga egere baganda liko chibosie vision ye pati andra korolekana ebona graso giroje vision ye pati nero go sebona liko chikotinga mono jo bona lietingete mono ekiagere mechandere
igo bagachorera abantu buna batagete lakini abantu bari grassroots ituginga kiteyo banya barare korangeruga bateba ngakibirangare byabo biri njendo chenga uburayi bole bana na uburobia ikera nanya nomination chiakoru abantu officials igo barangerigu bakarra abantu bari ba applied bakae priority y'abantu bari batana konyora igo anene nakikia gaji Janet na ungwaye gosoka na bono rende na ebintu byaje gokorekana asenjera ya kiureri yakarana tiga basoka igo ndengarira tinge kina kikiagara bagosoka ikiagara birangare byabumbikira ntona batagete bono ayero eseginero bono kiara turoje na karba komaji kukwana kana mugavana gosoka na rwani mugavana osobisi simba arati ase none atamutagerere ndikubana tamutagerere gosobisi oroje segi ine chiko gendera bono gosiga sokire na tako nyara gutwara liosa kogendera go suguma mugavana robisi esegintu anyeroje mapema ikero gosoko ko batebete moisonde ko no confirm nga mbalinga sepati ya ODM nga kiyo endengarira tinga mba bwana tabarabuna baraibe chama kwanda ko support umuntu ndo Jubilee babwato murai umuntu ko liekero kyo gabano obubu sepati yawo lina libasogete tali bano ko no goikirania ira nga twasokire ko confirm uji political parties barusi wa sepati Igual no confirm valle de dan igon mbarenge ngale barueta okurutwara kora lichikura bono rojina ogosoka kungwae na Janet imbago serete mugaga Raila Odinga ibono ro muraibe kiama ODM anenenero mokonyira samatuka mange koredi kiameke no nekrede de chikura amagosa gabeta kale riri chikura chiare kuri gwekyara Raila Odinga tanyara tikura chiria gwenta kanyara kurusi usige manyire buna engome ya ODM percentage eri ya 30% umurai bwense bana ganyara takurusi njana kababo nande ye ya beta senge njoko sigikani kwa beta ororo asabara ya ubabere kero muntu of course nabwata abantu bakumubwatia bona bari barenga ababo bakabakurura gucyensa amabatagete nakinde takotabanga abuno mama chabete ba macherete kiara karo kurigere chikura chiri Raila bwetu ne chikura chiage tusi chatu karo ko compare do karaira ari gochie kuna kairu butambe naranga naroro murai bwese bana mbia kabisa mingo egartore ta kwere igoro kiama ODM ase county ya Kisii kiama bona apa bwata nina bangi bale ase kiama ODM ka to ona anene kiama ODM asorongo rwausi na kike meri no ngurkare apa bwata nina bangi bale gosabantu nande batamire apart from ongwae na Janet abwata nina bangi bale mono na hende nte takata banga gosoka kwabo kwara ose team ya abantu kwirana ase party bali kanyara be minjire mbone ko chikoba chinguru mono ikiagara njiro mugabano yako organize oise kuligere luna bana ikantu na batwara office kera ase chigo chiro operation amne chire bona igonga aba urai bwe bichama bwarala kanira ko babuteneine nje mente ndoche ngaba bwatani mbona bago comment kiara interest y'abantu abange gocha kiara gusubire ngo chikabura royo kuburi kerogo tali gotume kachibasa chiayo mwiso taka gwe ticket mna yakabeire kale ngono gyatingire kero to kwenda te konyo kwande goro ye kiameke ODM mengo twarore na alichikura jaro chugwakwa umugabana ukabeire ro gabana James Ngwa umaribongwa biro liripono kurwasi kiama ODM bene nabwate kambi yae no yoro bisi umugabana Bauro Simbarati nabwate kambi yae lakini chionsi chiarengo ODM okungusana no koroje olibono ruro ntorama ya kiama kya kogenda okungusana no koroje bari barenge no ngwae mo barigani basoe ase kiama ODM gosena baro mo kwatena bono inugenda mwenda no mugabana ino mukoro ase kiama muragenda according no mugabana karasta bono le patron ye party tasara timonto ndabwansi orenga ODM na nyobora ibore bona lakini ko bagana bwa chora twe karata arengo karatu ajete ko gamba twe karanzi to kanyora nga irwe ticket ya ODM ntumuna bara ODM 20 pito batesiti umugabana ore ticket ya ODM tokaba yoko bagekana kuringo chiete koba anyandiri kwa bete kanga na chikura chiri umugabana wabona ganyora tatari gwiki igoko bagekana senje nkoyo nabantu bakeigo bali bago benefit kurwa sabara ya ubasokire na bukero ke nabona bakemo barigani baso ase kiama ODM so mo kwatena inugenda kabisa marona gose mukaro so UDA gose anene kero ndiri mwaru statement ero matena korona babo ngwae baso ire UDA kiama kya ODM kere democratic na ende
omonto kwerusu na bali berusiri beruseti aso gwanja lakini onde bwensi ore member ya ODM ntweto mo bali tumna member ya ODM ntoli go discriminate yonde mpaka bwe sokiri na riri bali bandu bastagete gosoka bono ngwae no mogaji munyakero bonaro nani ngwikaransa muri panel yeri bune executive n'abantu bande ongwaye bonanda araikarengereri na chane de na limojo twakorete gutangaza na twarikiam batena ngwire na bale hande mo bali gani gose bona mo gwathina gende kaps ODM ne party ne bwate disciplinary committee bakogenda turwe disciplinary committee eyo banda batebe nkibali gutangazira nga baruro baerese na kibabete mistreated nende kurugabwo banchiru baira nese chama kara ba apply banda disciplinary etari yaron tunde ntanga ntokorikia magyo mane na sorongoro usiki gutwaro gusukwa na oke ndo karore na kenani omwando Samuel Grande Mwando nera gateno munyakiro ba orengo bodium liberandi arabete barekora migana na kirosio ndieki ndo binte bioroje na ndo chibosi ndo chiko bikora asuko nguna suko kusana noko omengo okoerango okungusana nanko era kole ikiara chi interest chi arengo chi abante ngakieria tare chiro chire bona bosibore bona iga buna ntendo munya omugachi bwekiama onde tayo komina etoko karansa kende yonse kego etoko itibune party nanya nomination ye chakoletu gotu karansa bune chama toka etingo oyo noyo tokabwatie sheria ria gatabanga umuntu abere nominated tariko irora 90 singinja abantu barabange na abande tigabanyore bona karoko umuroberi yo chakire kabire yo tindo chinga kwengusa ngo chikobakoro bona yare gote gotoka nenga kiri yake nani omwando riri arenge na ba minute buya abataba ninjo munyakirugo ngakina ende ngo sali gugo munyakirugo cha kabire kati lakini ende nare genda akarota no kweminja bwango na gotama lakini bona iga ende takotaba nga ekiama ke ODM ekere imara na gekongete na ende gochibosio ndrochi mabrukane gochikoba ikiaranya nabantu bagochikoba batano batete kuriye kirugo igotoko baira through process ya muchucho oyo ko bua bali bande babe compare ko yande kere tete process yebe free and fair ngujira ko free and fair ngujira ko ba free and fair bona ko tukura jase chanet yongera erenero ora konyeke kwa sikiame kemono una mogoteba osabandu bana baroje nande na etu ticket yo DM kuri kero ke bugumende asobo chori bwerete nere njare ngasoke no etanyo de chikura ekera nero beru murai anene ko bekana na bantu komenta bantu sikiamege yo DM oibono chane tiongira Janet yomete no mo ansirishi bwe party ya ODM kurwa kabiro mo director na understand the procedure chi party na ndara ni manya tenge gento kiare ko musumbu amano no buo bango mugabano rule se constituency nkoru yekro ekiana nko boli ninche nyora ekiara regional balancing naro netakire ere tinte tikota banga ngota barenga na beta mistreated ne chama kiara na etwe ticket na ruranti ase ticket and na understand it ase renche ndo chenga no buo babu arenge nga ninche ngetio muliro ekiara bune pati ya andre side ye ninche nyore ekeroge kekiane gwetera sepati ya mugate ne gento kiara ko musumbu amano ne karonga barure babere umugabana no mugumendera kurwe constituency ya ikine indo chekiare ngo machando lakini ase meroberie yende ni metenga Janet no ese binte binge bie pati ora koriro beire no muntu mukorwe pati otabwanira takogenda kabireyo ibono bari gotikara rende okonyorana ose konyobero bukenduge siasa karo atairite kirogo na gavana osokire oyisiko ebatwari to bobona na barabe mbanyora liberera sikia magyo demoroje ose baroje na mbar konyora birogo binde no ana se party osinkiroje kya bairete mengo ntende tabatina na korora andon siasa mugabana oyo Paul Simbarati abakaniri ngatabataketi egento yo kabata akorete maybe no kwobo anga enchire tu amatebia mangana ngana iga nero mugabana na kitogochio onye bagenda baikaransamo egonko maranga simba na open ya segenjo yo go discuss na katabana kitokobe kagusiya ite onye ba ngamba arachete bamatebi ngantu etroche go chakera tokore bintu kimna bigo koruga egere egusiya ite skwe go chibosio bona sengenjo okonyora kwara kwanda mangana makongu ya igoro y'abantu bandi bamana basobora na bagusinyana ndimo kogendo ndoroje na osekero jingwa jingana tukukwana na semitanda ndoroje na bona bante bakarako moji omugabana mukoro James Ngwa batena yaya nigajiri kwebisa magali anerora nyona n'ibintu mbono ngwebisa goji ari gachake etamyo kune serikali na kiakari gosoerali kwanga nibirenga bya eroje na
ebuna gavana nige bachiri maiga ya Kenya Kwanza tachikomyo kibuna usina bwatu bwonde kara akorete merobiri ya semyaka 10 county ya Kisii asobo barabu na gutwara obwa batingo bikwanere kyara timanyeti ego sena bwate kenda ko gacha kini ndengenda tikurande mitandao na nige bisiralia amaite gusibu nere bwata mangana mange kero muntago kwa namne birangara libyaye lakini igoro yobo be obungana bwa gotamaji ko bisa kero kitiga tikera bakirie sende manyangana ki igonte tagata abanje gento manyete nkelinga onarire kwa baime ya serikali matuka mange ona bagusinyuko baisike myaka 5 nza chinde njendo changa nkweligeria alenge nkweligeria alenge kwathina ji bono korengana na gavana Simba Borarati Paulo Simba Arati yore patron bono ye party anero mugavana we county ya Kisii kwathina obekire echobise sub county awo ODM echitalinga kurumaiga igona ko tano boteneri kurumaiga mbwarenge buya asikia magi ODM mengo bintu mbire bitare ko bekuwazi ikiare kwara kanyora na muntu obaetana no yoro murai ekareke okanyoro rusi waro nande ya change immediately muntu ngao tekirioba eyetari ko bwati procedure igo bono lakini bono bana begire chobisi jo nji konya kuimokereri ekiama ODM ase county ya Kisii njigandrete naba member mbayandete ku register se chama ya ODM ikiara umachakano bwo mwaka moya ndo expected ko tuara grassroots elections agara abantu ba participate baba barai kuru ege sub location ko tira chigu through ward baka wikere county igo bono njiyandete ko remermo nabantu mbagwate imane party ya ODM ntwara nambari ba bete nominated ya se party ya ODM na bakara ko minja na barura se kiamek inki umuntu obe nominated ya se myaka 15 nera rata na kiamek ngemo konyati ani kiamu nominated ya se myaka 15 aragiri kurwa se kiamek bali na baromba tantane take lakini njenda ngarati nga iko bari gutumeka kuisana kibali banda banana na bakwanete Nairobi abaroba kwana bara usemba twale package yo kugenda lakini nabanda etako kana nga bona ndeto kwana particularly bino omurayo ko kujeni Justin igabeta nominated be ali abeira se party arule chama ya arenge 6 months akaba nominated akatiga abantu bande babere myaka menge Libaron Josephine ati sabeti ko nominated no nyamba no igana onye are ko bori nabwente kyaro urwanire party ya matuka mange it's unfortunate nge party ya taba nga teriko nominate bantu ba bere nominated singa abantu barabange ekaba unfortunate lakini asera na member mukuru bwe party andole ndire chame lakini umuntu tabwe na tikorera na Justin agwate tuko na Janet akamareta akamubeka be ali after abeire on 6 months akatiga abantu bande bari justified koegwa and na rote nene korame party eyo no bosoko bana no ria taisa ini korama party taisa ini ko kwana party ande obe ekaro mo gavana Paulo Simba Arati ko gijikura na ko te abuna ekarago sobisi na rojino bokorika numbore bware ngororo totena bokorika numbore agatena mindombera ujukareke bishake no mugabana okasokire James Ngwa agatena ya tatageti Simba sororo nande barenge ekiamekem oroje ko support Ngwa yorenge kiama ODM na support e candidate ya yalengo ODM bono idire kerogo nemo irena na ndanyaraga kaganda kagutwara obwoba bona nasugumete Simba tairekero njitindo chinga nabwene ko twara ubwobe kyara umugabana Simba no ikaransete na ndere bune predecessor ya Simba nabwene ko twara busibali bwo kogenda baikaranse batebani ngaliri ntu amenyakana lakini chikura cyarenge lakini kogendera ko kwana mangana naende kumusindikisa gose kumurama after soiro burai na mama chamanene kirina bokiragera tacha kwikaransa nere ntongera rego teba ngoyo taisaini burai no mwana lakini ndete ko teba nga ogoso ase kero keria ne chikura abantu bagwaka eche abantu bageta so bonge bagatangaza umugabana obonorori bona bagotiga akore emirimo nere buna airu n'abantu abo atabuki comparison imana chakoronga between yare no yo ngakorera gasingi kanga bona no are aganyete nera atigeta ategerera mo malembe nera akore emirimo ya amabona na jakobori umunyakero bo rakirinde sari naye kwabera asiri tunda matuka mange abagonya no mayete eri bari kunya kungusanana mwatemete buna kanzo rende ya ino ya Kisii county buna kamati ose yabarai ko babekamo muteme ko basonzorana bairaniramo ose yasinyete ndo atemete sana lakini
ekero tokona gotema ng'atiga abantu aba bachichamo kiani nyorete ekero ntu na barai be pati twarenge Nairobi no mugabana Paul Simbarati na tutumite agateba ntagete mogenda marore agatutumanje na Josephine togenda tororo mugabana Ongwae tumoreta amabune buno mugabana bwe pati achiche akwane na ramatebi nganka yibintu tugenda kora kabisha togenda bosubune pati yema igo kurwa sesema ya Simba narangeretie Ongwae achiche bakwana umuntu taringa tayari amasiko Ongwae igo mwatemete como kwanira akanga agakana kabisa agatebona no murenga inukorenga na ibirenge bino bune kanzo muruje na igobona Ongwae tatakete Simba aire kerugo no yorengo modio kinki abeta berkiria bona omurarie karo kombori gente kero montaroche karago tenena se national television ya tabo yotaisaini igona tagete kurwa senkaro tegotamutagete igotamutagete manje muri genda gutomekerengera kya gwitira se nambira se skin ya igora apoto taina ayorojena mugabana uyo kabiru mugabana be county ya Kisii James Maribo Ongwae na uyo kabiru mugumene be county ya Kisii mbate tena basokire kumbara ni tibana baso kurwasi kiama gyodiem kurwasi kurwasi gwa Kisii ayorojena okosoka kwabo naribone kiama gyatingire lakini mengera theni kiama bona ligetingete kabisa kibwata babwasi abange na ndaba chukwana kina ngosuka kirwo jibuzie karwa bate patron yabo Paul Simbarati yoro mugabana we county ya Kisii na tumekerengera kya orojena okosoka basoka tena nge bwata impact ndi yonse se kiama ekyo ostebwati gondo enda tukukwanira yoriye kiama gyodiem ase county ya Kisii enda kutomo ujumbe yao ninya some na bakwanda sense meri mitandao Facebook tonyora DZTV News Digital wega sense mo ya YouTube na tonyora DZTV News okonya chinga kito tweet ati DZTV News ko dekaranga kyao enda ko tuma ko tira se namba era se skin ya igora abun ko somande birengere bino ekromo enda ko tuma gocha se studio nimbiroje kabisa ngo bisomande kro bia sweriga Cynthia Mukaya atana Mengo nimoroje mubori na gochibosio ntokani abantu bagutumike kiama na gosoka kro ba benefitiri nere Cynthia karagobori na mochikugania buno borai bwino bono buna body go se buna wadeni mochikuganya monta tumeke ekiama na ndaji gosoka kara konyekiri gente ngebwana tiko baboigo abantu bari kiama gya konyire mbara babwenda koira na magara ndabasegeta abantu bande kiama kenekia nande tugwenda tugekini abantu gara abantu bararubuye bwe pati bandra kobero ekara bagosoka ige kworo kibobenga bagetumikire bachire baendera sanga terikorera kana bichangia nara kokuna nyakundi korwa mobamba agotena Ngwane Limengo na mororire kiama kero Kingston gere nande ngirikogoswa korende esegi ekora bagati yabarai mwakiaraye kwanire eromba yekore erokorona nyakundi otene segirire ngora musana na morebu na inwa barai ba wekie bobo mu wekia magyodi mbiyama na nyakundi na ande mbiyama na sengenje yo confirm nge pati na nata ba ne imara egende gyo kungusana nante tenta benga gesa Paul Simbate gati oba bune patron segende teyo yaro rakani na batata tebinto bya chokena mneyu egare pati tebe strong etware direction ngobora kungusana ngori koboro ko ya ngori kobo mbia kabisa Mary Mukaya tena bwakire buya ni gomparigire dibu ya Ngwane Limengo ogati ya kerosi na mwando ni ngoro munyakero bo boronge bwe kiama gyodiem oyo bana ya munyakero gore bonfide bwe pati ya odiem akurukero siondieki na ro munyakero go bwe pati bwakire buya umurali no Musani Mengo bu ase studio Ongwae no mugambi ambaye anajitakia mema anajipenda na wetakira amaya niite mu America Simba kutoka Mansai Mara oyera deno Ongwae nigeganire dia maya no mugambi ganire dia maya natakia merabie kana nini gianjitere bieka na bakar kuru benge bena Ongwae niganjitere bieka ekerbono mengo modena Ongwae nigachitere bieka na maya ya etakirtere bieka munyene inkirende atari gochiera gose abwadezi umuraibu kiama gyodiem Raila Odinga sense mo opposition ekera bono barabu ebako national figure ekerarure kobo mugabana be county Kisii na batu arengerereti kiagara enjira bataranera Ongwae no yo mabwa barai ba Kenya ye batara na Raila Odinga kere mukutana renge kogana onde tayo kagerete ria soga tari tukerima tukamanyora ngo rio kare korigiri baga ase mo president bwense William Samoei Ruto lina bagia toshoga tiaka ngarende tagenda na nyore kogenda tagenda bwa tare koganya ensera ategerera no nye party leader yaye erwe direction nganka itoko anda guchi
ikeriange arete to botutukanu na inde kina kie komo portray ngano muntu gochikwerigeri igago soka senja tete kwanda gochibusikuri kigento kende Ongwae tiga baende ikiagera ukweli ukithirika uongo ujitenga wajitenge na uongo na maovu yao niite wenera watena ne bonvas watena no arime yumurubira watena ndekero ekene gikumanyikana obolimo niko bogwetenga tiga bagende ikiagera na banera kara kurubirengere byaye kabisa mtoto wa Chilani Cynthia nera watena niko ndani na gokire monekere mo kwandikia magito gyo DM ikiagera na kikia migetangani ase orogongo rogusi tosemere dino mugabana aboro simbarati na ajikwenda kuni kiamekyo nkoba kere na uchikonyora abachumbe abangi kujasa matukaro bozyo oyo nere nibirenge byakurwa kare ikiama yodiemu ikiagatware chingu ndo gatware nonye na babunga abange lakini kigaja kigatwara na ndoro twara babunga abange unabone tubata babunge batatu ase county ya Kisii neri ya Nyamira ngakiura kwana kuchibotyo orindo cyo twara abachumba abange ase kiama yodiemu bagwitera kurosi kiama yodiemu togo chigotwara babunga abange mono ekiagara no nyambano nyatari mungusana no yobete anga tari babunga abutwara gocho gutwara oize kurigereria etamweri ya etete ndobwate mabunge no yomo except twaje to kore by election ya boncha baje gutwara imeke no mabunga yomo kurugusi erie kwara kingobara ibwe pati bwarenge buya lakini bana buno rocho ya soete twasokire nababunge batatu kurugusi ige minute kwanda gochibosi to kwebanga nabatoko twara percentage irigoro yababunge kubwa bya mabindi ababunga baraburo kimwachora ne babachorwetera sikema gia ODM orojina barambo bwaderiosa baratena na baroba bamo sina baro baratumeke kyameke andi miake ndege koera na bajire kyameke ngayubie bajire ose byamimi tibali mura babeka mubona inu body ya ndebona mbaro chembete nerete na inde onyendiri bakogenda kanga bagurira buna twarire abantu bande bakogorwense gwetaiga bakoyanda gosa UDA barombate nene mara se pati yabo na inde riyo samba bwata na bakwanda kwa bara yichibosyo embe kabisa kero tukurigireri totebena akero totebena ababunge mbale barengense mende kero ajuka ensemo yokobachi pati yokobachi ticket bakarwa sense merimo kaba achi ticket bakaiwa sikia magi ODM egende koro ngwera gira abande kwe minja bone kia magi ODM ngeri democracy na kinata yabanga democracy injali netu abantu kurukara ye pati ya ODM kanga nagenderete lakini kogenda gochibosyo egoteta abantu nya bari banjete pati ya ODM bakoba batano to babeke muchucho ere free and fair egero yokobwa bari bande na bakoranga bamtoyo nambwa tikambwate si to chenge pati ya ODM tari engineer ko ande bintu byakira mwaje mwigunganyara bobwate ticket kiara karongo kwana linganiria karto kwanda borabu balchukyo serna etu ticket ya ODM bautani galingo mosani bo muraibwense togoja kibagendi no alenge mbabe na beto bisyo muraibwense wone kamachikorana abantu hamwa UDA ebare UDA mwina lakini bakubonikia ma UDM nakimaro jiringani ndete nkwanere kibagendi no mwana bo ODM kibagendi ga kweminja gutumuinaria esengenje karati atanyorete ticket ne gasi anyoreta kaenda gukora igota chiti ko kaenda uchiaringa bono na chire UDA osana akorire gentoki se URP ere ne mere manyorete no ndwensi ara umere gasi karota bwati anda okore wana kare yige takori gichikura igaira nete nyomba ase pati eri yaye ya mukineti igo bono oino murayo manyeta asa kuruna saguti igo tindi komo petre enjere bagata banga garenge moino gali ari ne mere marenge esa achete kori gichikura na se pati eri yaye anjete ande no aire tekuru naro butumari buri bunangi ekogero mugabana bo oyo kabero mugabana be county ya Kisii atajirita kwanire Kisii gana bono rural ODM ajo kwanire county ya Nairobi ekyo inkia to nagote bikuru muchaka nonga kangomba ajete batebe ngabona enjira turoche osebuna gusiye stoko ganda go chito ikaranza amanya to korizo nimuna banta bamanganto gwenta go kwana ngana ki to koigwana ngaki to kubwa serikali ya nene kubate siku to ganda eyare goche ebarasebe gusiye ekiara no marayo gusiya kweroka ari Nairobi asachiete na kingoteberanga ari ne ngwerigeria arenge sa insa chinde ga chire ko rigenda tabinga kore Rusia bwa sore tomana goko kono turi kumanyanga ngikagendere lakini ngusi agwende gutangazira agona mboro limengo murai Simba na kore mirimo onkwae maybe atigerete inchira kiara bono botenere bore si county ya Kisii still no DM wono yakubonena murai Simba no kare patron ODM nacho kore mirimo orochibuya buna
emeremeri Ongwae atigirite njira nabo yakobori ina ekina bango confirm ngana achi gukora ekiara buna so iro bisiga ndoche priority yaye ero yo waka na bending bills kwanza chiri chideni cyabakora biashara bakoreta chi contract batakana tu regime yongwae igare go bomuntu mo bena bare gudisoni chi bending bill chiri ate batamete buna chiachete bona na jya ire priority ya waka na kora amana go chake gasi ya fresh igona bagokora continuation ye cancer center masikongwa chageti na roje simba na ero abwatere to kaboka tabanga wike cancer center ya gachwe ne bintu binde chi project chinde chinyinge jiri umugafa na atakorede lakini bona nandi na makuburi boriga oroje na ekero simba tara sobisi iri bare kumina na mugaba no osogete Ongwae bona nande Ongwae osoge grodiem bona tari uji komoita korusi komono kobwa bono rirende barenge kyame kama kine bare konyago osigani nyonge ya mwem tindo chigento keragera moite omonto ro mugaba no kisi bona igore patron ya ODM akoro kusimbarati na inde mugaba nonyo kogenda rengera linga to kumoitare ere gago soka buno omonto ande joini se pati bara tabanga bacha batabese bakogenda bakogenda se pati eri baroche ya boera ababwena lakini simba bado naira kobe patron ya pati ya usi ne pati eyo simba tari ero ko yera buno tari era bweka aba member be pati mbakorete gentoki baro simba nare nabantu bagusi ibona nabantu bagusi nare nabantu bagusi nibona kote abuna umugabana James Ongwae buna asogete kuri ODM da Janet baromba asogete nabantu bande bonsi kone bajete boka babere mengo igonta itakoteba ase bari beminjete senje batabeta nominated abuna bwa abantu bari na barabo tindiko kana pinga tasogete nabantu lakini percentage yabo bagosoka nairo ni range Okay, now then a morning Ongwae and Janet Ongera are coming up with a new political party. They will unveil it very soon. What they forget is that we already have dozens of so parties in Gusii, including Kenya Social Congress, Kiata Kengere, BB, Kiangiamisad, BDB, Kiamagara, KNC, Mwaya, UPA, Matiangi, etc. I think it was a strategy, Barabuya Waswa, Astronation. Tigabagende, no Marembe. ODM, Nando Magotan ODM is perishing, it's surrounded by cartels. Kwenene birenga bya atomira lakini ODM ne surrounded na cartels buno ya atomira kirenga kera lakini oteno Ongwae barabuni kiama ba uchukorosi kiabo anda ko basabera ma lakini oteno ODM ni gere surrounded na cartels no jarne oyo igonta etakamata ba kara ukwana igo ino muntu bwanjete pati ya ODM ina member ya ODM igento nara komata bigyo kankeringa igabwenereta gochicha atebenga obukateri mborega egere to borusi twatebanga to kwanze sabari enya ye pati ekorolekana omongwana buno oyu kara gukwana igo na bwate pati sa na bwate ngore kinago teberinga chama iko imara igento yo bune biranga libekara bikona gocha na bagocha bado turigereri to yako musasa torolenga gaikateresi yabakarete gento baberete egere to chaka kwanda busiamo bune chama mbia kabisa otebirena abantu mabate byama bona intu omugusi apart from ODM na intu litunda ndotakira utware kiama geito osebona buna inumore ODM mubati birengera libyo gutware kiama akimogusi ebine birangara birache ekara abantu bekaransira bonsi yama tumanyenga tutayeta ko babuno muntu libo tokogenda twensi yama tali kara kero muntu asambara ticket maega igantu abwate 40 people kyabegeta bagusi bonsi pia kegara bagusi bagatwara identity na nabaru na bakonyara wakachikuramo ekorenga liku muntu ngaiga ko imuka kero muntu arosi pati yaye akero kene kyagusi nkego tokonya Dio abantu ikabara karansama buna bagusi to fochi forward nga kitotete ko irama gandra itagusi nga itoko ganda gochia to mana batabanga bano ikatutware ke kabe to kwandra ko bagende bino mugusi kiere tu ara abantu bande bisa kwao ebya bagende ko kyama kama tali byame binge bina bire gusi ekikerache ekara abantu batari kona kweminchirana abantu bekoramana bakireta bagukaransanga bono ntwe uno mugusi kaitoko ganda goche baikaransama bamana bataya barakini batabanga na chiro cyanda sipatiana baretera konyo mugusi ko musambaratisha mbemono manyu muri genda to mekaranga dikia karondo chimwenda to ko bitoma gocha studio kana to kwa ndi kiama gyo DM nene mugabana yo kaberu mabaro be county ya Kisii na chane tiongera mbate tena tigabaru ase kiama
GODM gona manga to ndate ko kwanda semambia boneka tole na mengo chwangi yoro mugachi bwekia ma GODM ase county ya Kisii na batene ndibande kerosio ndie kinero munya kirobo na bara ibande mbarora ase kiambe kintu chikuirana na ndaka nda somutu moke karma nda to mebirangal beno to chikuirana na ntu chiku kwanda mange igoro ye kiambe kyo acho to taina acho BCG igoro ntu aroje na lirikare kyo BCG igoro kyalenge uyo kabiru mugabana we county ya Kisii ne timu yae baigora cho BCG na aba baigora cho BCG bona dena obis kijo gore meremo ongwae karadu eta se kiambe na sigete cho BCG ose bado njiroro ose bone jetigarte asoboteneri wa e patron na barabo ase kiambe GODM ngwe na tora sentu ndede yakabere otosuka enero ndi TV wansu ombusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene nagokorentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chito etanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma, arthritis gusoko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusoko burwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri, amarwiri yerisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Kimashini cheito wachiko kuligere choka nduto koereza bunurwarite wanda tebina igabu na boti nikorara gabu ngoigundo bobe igabu gentugete na gentugete ngokorekana kiri ekaro twanyorre twakurire tokonyora umurwiri oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage. Naboku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo naboku batalira ase nsemo ya Kisii yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni oregene ekerogendrete kwebanga kugore binto au naboigo okoriye duka okugore binto bigotumeke stima na kubeka chipamp cyo wakamache na kubekerwa esola tochandeka koriya tambe genda Getembe Electrical Services nigo bakonya PVC conduits chi switches na sockets chi solar fittings meter boxes ebirobu chi contactor nebinde binke. Getembe Electrical Services nigo boigo bare government registered electrical contractors banyore asamaga cha Silver Building shop number 1 ground floor Hospital Road. Gose obakere simyase namba ya obisi enoti isano na isato ibere enoti isato enoti isano nemo enoti isano na isato. Gose enoti isano na ibere enoti kianda enoti isano kianda eyemo kianda. Gose enoti isano na ibere isato isano na isato ibere isano inye ibere isano na isato. Getembe Electrical Services asobokoreri obuya.
ine omwanchi omurigiriria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobuliti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito naboigo tugutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tukurigereria naki obonjereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonjoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonjereria bwabo naboigo nakibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeraga ase enseito ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyicyamambia ime ya Ndizi TV ense yobonjoreria Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Mimono numajumuri karando tubati na tuirenda sentundende ya kabere karatori na mengo chwange oro munyakerobo ani ore omogachi we kyombe gwe kyama gyodi amaso county ya Kisii katona tego kwana igoro ye kyamekyo abantu mabadana omugabana oyo kabere mubabana we county ya Kisii chemisho maribongwa na chane diongere karo oyo kabere mugumenle pe karo basoga bone kyamekyo ngia machikobune kagera lakini mengo tote bine aye kyamekyo bono naligetingiri kabisa keremete andike bwate chinguru abantu barabange enyanja mabriscom no mara na mbuye kabisa gasingia mogokora bemono asobo semie kyamagyodem mbuyakere itunda ndiragunda igo no torengo diritore na nditoganyete 2027 ikera na kiyo chikorosia serikali enyanja mera na 2027 nditunda ikorosia serikali obuno bomainale omwana David adena Raila mbiyare na rogona sini edigali mbuye mono ngwa tigabagende buya into torenge tena kugija ntoigu Raila Morodinga orura sekiama oyera tena ayu Raila otigire urure kiama gyodem na liara stoke lakini Raila gara sekiama egyo no ale mpaka omairo mosomi kare bwa tena bwakire buya ngwana limengo ekiama gyodem mbuyakere kolende chikateri jirororo tiga mengo bajirigereri erena kerosi na baraibande bajikore ninse meretibuna omugabana si babaurarati oyiyo menga tebirore patron tariko chigwanja obokateri koba asekiama gyodem na mane Simba manyana bunare ga bukatari tabwati umaete mugabana Simba tokwenda kumatabie kento kyobogenki erega gukora abu na kingo tabera ngata gukora bukatari tari gotegerera mangana ayu ga gukuburi nga mangana ayo ta gotegerera bukatari ga goteba nga mangana ayo konte no bumaenare ekiara gwikarangirite yatapati ekigitari ngo base serikali nkoro Elizabeth Nyaribo hawatana jama iko imara kama Simba no tole nturiko sikogoro DM ikero DM ni mama yetu baba yetu ne sokoro yetu kina gio DM ine Elizabeth Nyaribo otane kiama ekerobia kabisa mbia mana kama ndatu to mai birengere bino ko jase studio na jenga ndata ko ko bisoma iko ngenda utomeka nko bortibina ayoro jena osoka koyo kabiro mugabana bwe county ya Kisii James Maribongwa ko rasi kiama gio DM no mugumene de bu kabere mugumene bwe county ya Kisii chane diongera ko soka oro jena nja nyarage ko gosa kiama gio DM ko tomeka kerge witra se namba ya skini ya urabu kato ndata koba na mengo ochong oyoro mugachi we kiame kiase county ya Kisii ekerto kwerna ekero ile county ya Kisii na Nyamira inga yi ODM irete meri mengo
Osino. Kisi county kiama kia ODM ngirete mirimono lakini na Nyamira nero ODM nero oise kurigereria bia mayaka oyo obeta nominated na Nyamira akuru lakini nero okorire mirimo ye chama matuka mangi lakini generally kusi epati ya ODM nere strong Nethangaine erige kutwakwana na chiobisi twara kono motimo ko chiobisi ye cyari kwigururi chikuru cyaro cyugwakwa libere ODM nyamajeti ko ba yani ekangusana na kabisa noje na nje irire tena liringwa tena nje tiera birugo binge oji chiobisi cyari kwigurwa acyongwa na igorto obisi na simba kwigurwa nge chiobisi chionsi cyaswira se patron gose chiricyongwa yabana una agiete asogete igachigete maita obisi ekaro gukwanira igoro ya obisi emineti obisi n'abakori imirimo baye baro cyo obisi ngwa igorete n'ikinyomba cyagitu kirangi bakori gasimba rengo so gukwanira nga cyo obisi nki kwiguru cyare ngara kabire kinkeyo cyo obisi yakora lakini ndo akarori mengo riri abantu bakayigore cyo obisi ngwa igore cyaye simba igore cyaye patron mugabana kwe county ya Kisiboni eri ngoyero kana earth competition babwate lakini uko igora cyo obisi gwaka kinyomba kirangi teri koruku obisi obisi neri bwate egento ragenda oro omanyanga structures ikiroro inkiremeremere kikwenda kora yepati igona banda etagota banga cyo obisi kirabona iga chikoire muntu nagenda ndo nsinjiro cyo kora imirimo ase county ya Kisiboni patron nere omugabana nandi nigachori ne kiama kyo ODM ngakiro cyo bokorori bwaye ekerara ase kiama kyo ODM gochino sama tukare bosio ntosa seri ekerdo te abon botendi bore ase county wetera ase kiama kyo ODM goikatosa seri ikiare enjira jakiro kora abinto byaye gata to kora ire birangara bya banenje ne kibata to bakora imirimo ekero kora chirensa igata to kumanyanga ne egento mata to makora rungereki ada dani kwanza kubeke egento abantu batatageti igekara jakiro na bakora ngo bakora bwa yambo chikobobya na ende sama tukayanje na marorira make ngokora ari mirimo na ande simba talinga igora chitepe chama simba no mwansirishi ari bwe chama ya ODM ona ridati arenga okora mirimo ya Nairobi ari sabantu bange baba tokanda kurigikiro origiri okorire nando chira okonya gusi bono bali bakora kwana nga taisa inikora engo bakumie kiagara banyura irari Nairobi sabantu bali bacho basalite metu kani ga samuroberi orogusi nando chira ngere gukwana nabantu bagusi ababolinga nkimotagete tokore tagato igo simba neta una erieta choreta era netaya arengo mureka otebere industry go chirigereriare troje ngoligira industry enyagitari ya cancer center ngonya ga chale ne industry roje na ikiranie amagania ya semia ke totebe no ni tano ni komikara ni koboli na ikirani kado ko kombe aneli chimu yetire miaka 10 ntonyo re tibinte bibinge lakini ase simba netaya roje taini oke tonyore mide korenga naye amagania aya na aringa yare kunyareka na ikirani lakini ese nyeje process chiri chintambe gata ikirani yonde tegota yabanga karo leadership irengia iga ko ebinte na bikora kana ngebinte bikora te bikire kwango gete ikarante to manyanga na nyaro mu was not building in one day ya build over time karo to bato bara yubu yaba ko genda na ba ko ranga progress nero yebinte binge bikokorwa okurigereria kwa ranga ense yanku move tole towards asama gandari gusieta gete ikine kigento to kurigereria koranga ringa no korige ntoge kora at once na ikine karo kino boli mu boli simba tata kagokora genda tagete ngeringa nkia bagusiba tagete kecha kugokoru ara akura madeni ari abantu bande bakorete mero batana gwakanu uchiabu to forward ngitokora nere o indicate ko twara number of donors bagocha gusi ba build up some industries chigo kore mirimo egere abantu baitu banyore ajirororo ekero kore kerengera riekyo kero chigosi kine kerengera kebwante ko bwate sikuna kero monto egere marari aya ikerane na gusie ekere miaka ya simbe ko era akore miaka ya 10 ikiara ta ko enda gwetana miaka 10 na bokorora nga gusie se arenge ko vision yenero no yo gocha bwatero goikato ikrestu ataite ko genda kero tokuruma ko 2017 mpaka 2022 umugabana ni garengo rwasikia magiodium mugumende paka rwasikia magiodium moseneta rwasikia magiodium bone tubwatu mugabana ODM moseneta agato ODM na mugumende paka rwaiba ngakiro cyo bokora ribwabo ambabe buya ekero kombe na boli bwakurumara na bako babuye kyara bonsi tu abachoreta buna barai ba kirumunta gwate karanga rikyo konya gusi
Esenge tu arenge anda Azimio 20 nekiari to mugumenero bwa Karuwaipa lakini era asenge yoko korera abakungu emeremo ande tari abakungu boka na abana abande bare na rebona bintu binde bwenta okoru ekara bakobwaterana ngoche mbabwente gwikaransa twache twabora ninga mwako oyo yarire twasukiri gusi step ande emeremo na bakoramo na temine tinga karomo seneta chorire bwe pati ya ODM tago chikoba site mugaba ni manya Saitrol simba manyane garuete are open kwa igura aranga agotebia umuntu nga kirio fire tina akorire bobe nchupa konte binge gentekega wasariri already oyo orure room nonyo mwana inche manyane kama oversight igota gotwara muchando omusenta kama oversight ekarare senate ono ba kama oversight kabisa mbia kabisa. Brighton, we are a stubborn dog is about to die. It loses its sense of smell. The ODM party had no MP in the last parliament from the entire Kisii. But look, now we have more than 5 from Gusii land. ODM is going to be more strong than ever. Ekinanchiranete muchakano kabisa. The party is very strong. Na ende ekorokuligererie regime yegane bwata ababunge bachorire already batatu na bari nori aba nominated igonto bwate biaturi. Oinya simi korise bajijanya jo simi biamona karanda to tobwatia senjera engia kabisa awatana. The party is so strong than ever, more strong than ever. Morning ni Maina Omarani. We really love ODM as youths of Kisii County. It has helped a lot of our leaders from Gusii as a community. Ongwae and Janet are the 2 people who have been assisted by ODM, but after everything, we are still intact in ODM. Say hi to Honorable Mengo. He is always visionary leader in Kisii and we respect Mengo sana. He did much when he was a nominated MCA in Kisii. Biamana Maina and I look forward to working with you. Bia kabisa. Bimana kamanda to tumi biranga ribini kuja studio asemambi abine ko kwanda mangana ye kiama ye ODM ko rangwa kwanya ta onsane ko kwa ngino nominated MCA. Karana nyorete opportunity na konyete senar konya. ODM ya ko nominated. Naki ato ko tamakoro. Yanje na ODM na kimbereta. No to ale biranga ribio ko ODM. Azeki. Kabisa. Aratempo ni vas mugaka otana watching us from Raganga otana emiroberi bya kabisa ekiama ODM tigakie bange keroberi na kitoji kwenda gojibosio ekiagara Raila ni gara sekiama ODM otemire mono na ando isukulirina wegereire ense yaito ya Kenya igo ODM ne bwata baraya baya bali bagutama bali babeira baraya babe aboko ro yakaragoro yompo ni vasi okuru biranga byana ODM ne bwate abaraya babe no bumane sikuri bona ga barayi barona bantabaya nande bali bakogenda bali bafire tinga kangamba etwegenda bona bachikuriye gente sebakuri gochi Melody si avoka audena bwakire bya onde me yumurobere babwatizia senjera erendonge buna basa ba ODM osikurina na bube bangete kubwa ebyama binde byonse ojibozio no chikorora ebyama ebya chakiwe bikorera nande bikorera ase ekyama ya ODM ODM ne kyamekia Simba netayo Melody audena Simba netaya ase umurubiri mbia mona kromanda toto mebirangire bena injenga ndata ko bisanga go ja se studio ase mambia bonia rodora sumurubiri wa sumurubiri to kwa na siasa na magendro anaka tota kurire ligoro ya okosoka ko mugabana yo kaberu mugabana bwe county ya Kisii osokire mengo na bande mwadena okosoka kwa ngugu atimbakti ase ense ase kiama UDM kotukura ligire mano ODM bono ase national ni gero opposition orojine jo ko opposition ya biya ekero muraibu kiama UDM yo bordi kero witra somo basmiro moja hata nyodari baga dio kora ense itu ya Kenya mbajo ko offside biya asensemo ya opposition igantete gotabanga over time Kenya ya sukire akira tu gwikiresi ikire kurutu arenge single party gwikiraiga asengincha Raila Amolo Odinga iga mangana yo gotabanga yo ko yo oversight ikine kenta akorire obeire opposition leader over time lakini naende nakona kwendera kwa bana tokonyore kintu gya chenjirike kuna kocha nonya IBC yakarite bintu biru yakarita bono iga ya onchore iri over time tenga bana rikare bintu bitare ko twaro buwazi igo ekaro kumurigerere biya nonya mbono roche at 50 days ongeire gotabia serikali ngagaiga ngogosamure gente kebanta koruga obogima bwa mwanya bantu mwabakongirie magorie bintari igoro igo naendete kugwoche serikali yako batabinga inche igo nare kolera umwana inchi tari umwana inchi nande mukonyanyasa ntwaro jena mora ibwense Dr. William Ruto nasogetia marieta ya principal secretaries
ayo amogusia talenge no yomo ndwaro Dr. Mukenya naro yomo Dr. Ithari Achire ochire se kambiro akwamede marita ayo taji gwetigwa ose marita ayo tanjiru ase ense itu yakengerta bwatiricho no balance korenga nayo rojena intomogusi etu ebirwe ose no mogusi otari banga buya indetonyore ebiroge binga ase serikali ndete goteba ng'ambo be mono ng'agusi na tore igese konya kuminyoka kirenga kina ndanyorete chikura koru ng'ana bo CS bo katoete bo PS bwatakire ko bo bonge nonya bone lakini ndete koireneria ababunge baito biya mbarigerete bakarra mapema ng'a gusi ito yatigirwe roro bakanda bakaumirana bakaenda goteba president nero emanya ng'agusi nara njamata chikura naende baria bono na kingotera ng'oburai bono babunge tubwate baisanire babwente kurigereria ng'akiusi yakogana enjireri bachiete eto support tinga boria na into ntore justified kiagara national cake nendo contribute tore gochia se ekitikeri kia tax ngombe babori ekero jingwana ndekera abasa mbari ba ase county ya Kisii ekero barwete president eikie yeri tukurengo sinidi juma baba mocheti buna otanyora mabagaya bo principal secretary na berere na ongwaye na chanedi mbachangie tenjire nda se yende asoko design kwabo ikiagera okoragana mbaga promise ri birogo asigete korenga nayo birengere ibiroje na ongwaye mbasi ekerera abantu bande ose torakana ntwe bangeti esali yokorekana estarigete timanyeti gose kinkabo bumaena ekiara na barabungori gibare igoro yogo siekerera tinkagere tingamba bwate effect ekiagara president ne bwate right yo gochora abantu nera na bwata abantu bande kurwa mbabwana takobori na babori tiga babo soro ne chief whip ara abantu bande bagusi babori naki njare ko basiekerera anyori otaito ko bameremo ne mengara bae abona natigarabu mengo ko boli ongwaye bono balse ni kurwa sekia magiudia muna channel bairwe meremo na serikali enene baise kwire na goja soro ngurwa gusimba ire meremo umbaye wesiko una barai usebono una ino ando bodiam mura ba chais dina mwanganya kurwa sekia magiudia emeremo baraewe litangani ne yabo bakwirigeri buna abantu naende kerera ache bare comparing ngwa kibale gusi go kabachi chene administration ya gusi bai karansense batabanga nkibabwenta gokora karaba irumero babwenta gokorera abantu igo bagochamo asaba gusi naende ikere nimero babire compared tari gokorera gusi yoka baraigo bakorera Kenya gusi being their home bare compared gokora mirimo iyo lakini era babuna ebatebetigu na muraibwense na gweka murari saini kurwa sekia magiodem tomaye ko baigas bai wemeremo umugusina jengena bona no nyongwa uri saini tukurwa sekia magiodem oirwe mirimo nagoke tindo jingamba chenge kyare ine ye bakwirigeri barwa banyana kyare barwa abera barai baraira abantu bagusi mbabwenta gosoka gocyabuna chindi bichwe go chikoriki babwenta kwana nabantu baba batwarte parking nali amaskani yakaba kero tutugarete SSM yo mugabana kyari gotoro kwa no bodi kya magiodi mono riri umuraibwense gosijiko itara bindo bitara era ntwaro jo gavana former governor James Mwadongwaye chane tina baraibande bakwana kumukwania umuraibwense riro ngo nyatara bishwe ngakieri anda mangana ga chana ya mbari gotikana no mugabana Paulo Simbarati gose na nyalibo babakobe igoro jena abantu aba bari siko ebakari gwetangana gose bagotangana ekabako corporate gose babeko mugabana urabisi bagenda nere alimba agenda tabwangake nakiego era bagusito ko barabona abantu bagiye kwirigeri ekiagera okoiranerio mo president yosoira obisi komwakarambia egabare gutigabe swanin akore kara ya very settled babange buna bagusi batumie chirita cya gusiji chichorire ekiara nano ngwa kara nge gabana atageta abagusi bamusike ekara ko ganda na bare gutangani nayo gotukwanira bana ga tubwata barayi nyaribo na Paul Simbarati bakurugusi mbabwenta na barabu baigwana buna bagusi batware appointment bamakwanda bamarore angana nya bageni ngeyo bintu ibakoriye eko baraisi igono mba korete ko enda sali mboka bachiete egento ngereke kyomugabana Simbanitaya na tetere ne spokesman yomogusi oroje gente kyo aendre ko kwana mogusi go sinza kero tware spokesman munga ekara bagusi abagaka bari bamubekirete yange eriyo kumubeka kabo mu spokesman na ende gwetanigo era no mugabana ochoriro karansto gusi
naero bwanete kobe spokesman korusi na Kisii County karate to korege kende gionse communication endo chi national government to wente ko mutume kai gotangana twaru magega goto kwandira na bagusi igo bado ne spokesman yale ria etwe na bagaka bari bagusi na abantu turue barot ekiama gereki yaja kya UPA kya wadana kikiama kyomagusi abantu badane kiame kya jini kyomagusi da kyomugabana nyali bairete obo gavana toronya Bonchari mo bunge na royo mnaba MCA mbaro awo ngiroje kiameke kaetura atige kiama yodiam to so kiame kya UPA kya ba dane kimo gusigo sebano tikanto minyokani bionse kine kiama na byama binde bionse ngeri ko rukwe kyomo gusi ikyara mu gusi as we speak abwate byama binga bonayo ekare byama bire bira corrupt bionse pito twale patia yamo eyaba gusi bara agri upon enerera rukwe kiama kyomo gusi lakini ngende mambi so kenda osie patia ne te ko rukwe yomo gusi yue kabe ya individual yo riera lakini ebyama biri karabiko cha corrupt bionse pigusi yego kwana ngebwate patia yamo yoka na tora twale kiama kyomo gusi wana ye bire binge kero bire best gusi tego qualify ko kunge kiama kyomugusi bono mugabana James Maribongwa ochide orura sikiama kia ODM ngoyoro jo takire koreta abantu bonsi amo ansimba osenyaribo ngakina bara mero begoje bara beke para to mugusi amo anene krego majote kana mugusi tara kwana na liogerimo enche section ya nende tego kwaniranga simba arati nabwate jukumu yo korangeria bagaka bagusi babwatira na nyaribo bareta bagaka bari abananama nabasa chikada chionse tokwanire igoro yobuya gwoko bamo no mugusi ekaro byagambiru igabara yaba bero baito ko simba arati na nyaribo bare bosio torangere tomana go discuss ya agenda yo mugusi igona ero yo bwanirata abantu baito bonsi mbare professionals baito mbare bagusi bare isiko tubate chi professor hawa bare gali babe incorporated bajiche na ntotorosi gusi yeto na lira cyo gutwara masikano ichibusi enga kibona magendero ase county ya Kisii na Nyamira arabe improve kurangana naye birengera byao mengo ekero kumachikorana gusi ya drug ya tigere maiga tuskuri tigia suneka ni tigere kwa maiga iminchi industry binto mbiragajo bana jinse machinde nande gusi nere wa the resources nyingi kurangana birengera byao na kimagenda yara letwe na baranga kibarato konya magendera kine asorongura gusi alias tuare ngenga abo mabumo gusi abantu kara bagote ko kwandara na mabuna baraito chichama twanse ko sabege nto no mugusi na kyo gekogera amagenda rabe lakini okurura noko igombwate abari ende ngana nyene biroge bitwa misete bya gusina senge njaba gusiba chietari bakachikona chana magoro bakarwana ko gwe nkonyo rwara taburi no mobe okurwana ko na kurwana abantu bakona kora chana magoro ngekogera magenda rabe riyo marengera tiko yagweke muntu mungando kana taba ngapana oyinyara bo chikotaba na roleta aba gusiba chamba buna barai bakwana mnege ntakama to sabe bintu birito tagete buno mugusi na ndo taba ngekina to tenetana kito tagete ba tuara birangare bire bikubyo kumusana akero kubori abantu buna abagusintora anyora mabaga umuntu ordinary kare kwagi kurwanse modena ya mubwate nominated senator bibere mubwate bochivu mubwate birugo binde bike Finicent bachukana na jora dosine economic advisory muntu tana ebimbi baisaini roje biroge mbito isaine buno magusi bochivu webu mpoto isaine buno magusi obo chief wipu bole bunge abantu akorangire n'ababunge bagwipu nganchu toetie kwerende emotion ya serikali tariko wevu bagusi iyo emiremo yo buchivu bwo akorwa ari bunge ekaro ya akoriru akorire gari ntweto ko Muhammad scanning na ile kero gari bunge lakini kende nkeyo kigekoreta gusi lakini ekaro to gutwara mna GPS na bago to kase planning bago tambinto kibwana to koru budget ke ko butoru inkintu to bwanta konyora ebino bibiro abantu bakonyora bamana ko kurukungana baruna abantu bale barase serikali Igual to nyoro bo PS to nyoro bo campaign secretary ebibinde biri ceremony to de biribinde ceremony obyo kwego kingana ntundore considered lakini akaroto ko kwanere ya magandra go chagusi ndotageta abantu ko karanse mesa asenge njogo plan na kobanga ngangi kego chagusi egato akatwarire babo bure abaraya banene bwa gusigurumega ntoka twarire biroge binge ase serikali inkibano yikirera tutari gutware biroge ebi ebinge ase eligimu totero ngo 2017 goja tonya gutware biroge bike mechandera no bate abantu babwate bagusi kero umuntu arengera tinga ninje toise korengera linga nyarebe gachire
narebe kagendire gochibosiga arito mobwate sina batokoreta magendera aya na riri ari gusiya kababia gose kuri riri magega abantu bagagisanikire nga minister tobwate nkirisi magara obura abantu bagenda okomorora buna abagusi bamuteye intutoretera n'intwirami abantu kwanyora ebintu biri baboria byakire bona geto bwate kero umuntu akurwanira nga ninche kero umuntu akana bwate nga ninche narete gento gete ekero tutete gutwara magendera tikatotaye buno mugusi twairu gento gete na ntuna kitutagete tali nga inche nareta obonje buri na gwagarire tokona kwira na guchinseke magendera ego bona wikomo gusiata kira kwana asinjira mwanju muri ono gwethina tori na mengo twakwanira mangana yekiama ndo kwana na magendero na kiata kire gocha sorongorwa gusi twathe no ne biroge tokari gutugusiko twegwa karoge abantu bate abunense na beta kire ko baigo kemi so bimotangi no jeno ndra to tubwadia crossing majidi chanyangongo Peterson kingoina na endo jini ndo tubwadia senjere ndo kabisa mbiemono joy nyansinta na endo jeno leime yumuroberi mbiemono kromo ndra to tubwadia senjera endo kabisa na nindo chichi uchumbe jene kromo gotpongeza mo tena abantu bangi bago tane kiama imara kire odiam litunda biali ndirasareka nara jari sirwango gato ningoro jembiamo nekrote ano olime yumroberio kabisa ukondani kama kawaida Andrew Matunda hawate ano olime no olime yumroberio mpaka tukole mbiamono esikema ya ODM nara ukoboli na ya charadira kana ngoira nani ndoro jena political parties njaba the share ye jipes ekema gyodi mukanya wala tena share yabo orochenga kyobo bagiboli bwarenge mengo obo bagibolia karabo kubagwa na political parties kurwase office ya political parties ibako ba based na abantu machora tego chibunge and the percentage na beko calculated ibo wana ise kuri UDA yanyora tachibase nyinga over 500 million asinge njo bwate ababunge bakarora kana abange bune party ntuma tento bwata abunge abange kada kini bachita bunazimio kire party ekyara ngazimio bayita abunge bakabaka wana bali to bwata buno ODM nera yara to mugawo litwanyora te over 300 million Kiranto anda ke siasa ntwaro jena musali mudavadi ngote bana bone italinga kia prem game etakere ko base enseito ya Kenya abantu bafocus ko magendero na kindo gete mokonyi bomurayibu ense Dr. mokonyi bomurayibu ense katika shagwa na endeleza ko jiraira kila saa kugenda aonya kukwana raira ngakiroje siasa serikali ya Kenya kwanza nigetareba siasa oseba genda de siasa kwa ngane birenga byao serikali yebonere ya national ya UDA barabune campaign bachagete ya 2027 bone go bamanyete nga major competitor bakora kuraira Morodi na kieke bakuna merete kumasanya nta kuri mapema lakini etiga bamanyanga raira Morodinga no muntu bw'abantu abantu mbaroche nga nero barwanereire na no bosiboro borochera to kukwana siasa bune yembwa kabairo kare anga bane kwaso konyoro kanyerere sikawo senyente lakini abantu bamanyete ngo barayubo omuntu agareta bararora no musikiraira Morodinga na kiako na gukurira ngari tangani shugulikira abana inchi tawanse campaign ya 2027 rairo abere quoted several times gakubakani lakini nabaria mbabwato bwabanga nonye twasote serikali ya bakongaire noroche na bagotapataba batebetenga baada munango beke bibilinseiga amagori yege mtogeta chance lakini gacheta ka maintain state igona kitogota abanga na barabungo panic bare bune serikali babwento na ko blame bante wenda bakole mirimo raira ne mirimo yako bakoso ngapa mchafanya vizuri batige blame game kolingana naye ayino mubwasi bwabomboasi mioro moja sanena sikia magiodium yari ko banasi mioro moja irete oborai asamatuka twakorange tujo korange matuke mia ali kilo modalo tani mina bagonya na korra magendro yari ko banasi mioro moja ya irete koranga ne brengle biao tangantorebu yake kubwe serikali ya Kenya kwanza usema tangitore wasi angetore buyamono ikiare agenda ya azimio ya renge berkiria enjira yogo chaka okonya abantu abataka usikurige gente ka abantu bare kunga nunga poto map bakwa wiribaro njendo chenga egento keria kya chenjiri kya ansire nga bono tunatoa bei ya bidhaa hapa chini tukuche juu mbabu ate gento bare gorari lakini babisete bona garo kurige biyago poto map iriteyo poto map approach usikurige linanya monto mamambogo uri ore chaka bese cabinet taiyo igo azimio yare goita kobeka abantu byamana ekiara they understood government na kiko skocho basi mbemano mengo kira tutara kuru muroberio kira ebiro bitu bya ede ntoko kor tutara kwana mangana climate change kira summit nera sensem Egypt na ibuno mo Kenya batena climate change ro yire to karu tware mechande menge enchare ndete kwa kensi ya Kenya
none nduzugono n'umugabana we county ya Kisii Simbaro tena tutagiye dukorera mangana climate change none tuguturgo cyane gogeza amatukaro busimbure batetu no ngusi twacandegire na kiroje mero beriketa kereko begwa engere climate change yekoba amacha te kubarana nase achi kubarana nase county ya Kisii ngikera akoru ndatujunya none ndagiro gesa amatukaro busi bangane birange byabo ritangani ntete gotebanga intuntu andreti gwa bane chisokoro cheita baibuli baita batangani environment yarenga kilini yerengia bono yaikire ese totabwatia masikani ko cha nature ese bintu biri biroro byabekire sengenje yo go sustain yo gwa mwanya bantu ekaro kurigereria ecosystem balance teyo ekarete yo eliminating vegetation ya bere interfered with trashlands chi wetland chi normally chire water recharging centers ekwa kaiguro mu gusio mate garenge berkiria igare gotabanga muriro no rukoibora ringo esasati ibora amache wane sasati iri yare koibora amache twaye saririo twasimikira remete wana mitete iri koibora amache goikatoira nari asakuru twanse kumanyanga trashland iri etigire roche sasati iri emere egara twanse ko maintain chindo chito chitigo dry na mbende ya kabere abantu bakuru kubanema n'abantu batenete environment baru kiria guidelines ne kiekoba wisikuri ne town yeto ya Busungu tubwato roche oromo natural drainage system erari bari kiria karo ko yerigereria erembo chabo bobe bo chabo boli bono abantu bakobeka chisigwe kibamura roche mbali korengera ringa abantu bande bakare ko kimate downstream abantu amache bako chikunyuna kiare ekinege ntokebwanta kurigereria mano no neme ya kumusasa bamanyangana kibakora ibintu byabo wisikuri abantu bagachira along the river banks eyu etaribo ekiara bono ego associate samacha kuruta kwa tigende teyo roje rutare ko dry nonye rera bona bano go chiko mutinyo na to kwanda January February ga ngote kanyoro chiri chindo chinyinga gusiga chikama mache teyo igo go ikatoira nari turusie meteri ko nywa mache roje tuira ni sasa tiri yare ngo abuna kale egara to experience to tuare nande go etani igo tunare go simeke mete inyorete mu president yorarire moi igara bata gukata mutima ja panda mbili igo korora ngo mugakori na manyete nga inki uchibosiga ngo gutwara tuarenge amangana climate change tobeke egara ensebe cool na amangana yimitekara gusimekwa emondana tokisana tena kero kwa nominated MC nkwa koreta maya oginyuire lakini ngonya orore na nominated MC kero ba be nominated mbari gichiba nyiro asama tukare bozio no ni wasikia mgiode mko nominated bara abantu bandari ngo ba amore na ya kero waso ira de na ya kache kunyiro asama tukare bozio te abona kwa nominated we miaka 10 ko koralia asante ya buna ni matege kwata makoro asikiama oko nominate we chama ekero romneri wa kodire mirimo ye party wa chirega na section ya gusina no amare tuabaire representation yabo ebirangara libina number 1 muntabwenta gutoka gara chira assembly akwanere bintu bi affect mwanya bantu onyana basubate bako ba nominated bakwanere igoro ya gender the violences that you are seeing here FGM jiri bakebeke to tuare ba move motion chire relevant to abasubate bako support wetanigo okande village naro abantu mabwenta gukaranzi go some public participation yakoro abantu bataye kunga inki mubwana takokora ubuna abantu egara mubwana musiko chibusuna nda makonye around eri yane abago tabana bakonye tenko nda na arenge all over the county na bokonyora gwakwanira abasaye kwa batene ke babwanta okora banso bombe bokaiga ne eri babegete youth fund yeri national government na aba youth bali bakonye bali county na rwane tenga tigato tuare emotion ye movie ku tuare youth fund at the county level abantu bali bali bakora biashara na basubati banyora chibashira around iga ikine kigente ke bwanta ka photo now and then egarege kobaigo kego chansa abantu baito bakonyeka ebino bye birangara kero ko nominated gwenta kana birangara rio manyetenga kwa nominated tari sengenjo yao lakini sengenjo yabantu yeke wango keri kwa nominated ngo kwa na mana public participation ntorjo mugabana awe county ya Kisii Simbaboro radina aronje timoro berio asaba abantu bonse be county ya Kisii bajukuru birangara byabo igoro yali batakire gokorero na kiroje kerangara riege ekine kerangara riege yana ndengere ankadisa constitution yetu na ende intotara participate unebwana takoba iyo ntete kwera riyo mugabano ito musike Simbara atibya ikyaro ororire ngambu yabantu bonsi pibache baru birangara byabo totararo si budget abantu batabe ngantu seito kagento to chandete eto takete tonyora match
tobekera abantu edibu nande mbabwate ng'ombe bono abantu abanyene barwe birangareri byabo ase budget yabo inkike bwante koba gekobekwa ase omwaka oyu igo erinegente kiara eko bwata maoni y'abantu egara baisaneke ngoborai bwa serikali tobeke tororo ngotokonya tuli buna tutagete. Morning this TV, Brayo Oyaro Kurumarani Ward, we love ODM kama party yetu. Ongwae na Janet learn of ODM party because they had corruption in Kisii. Oyin Brian Oyaro ni birangere Brian Oyaro ngo somadari biane usebian this TV ibini bya Brian. Hona ni Bomengo yeye ndiye kiongozi na mtu wa maendeleo Marani. Akotena akuwish kwa ko bomwe msio Marani na bo kwa roja kwa bakonya mano. We request him to fire from Mpikitu Jaji North eko kwa Mengo na waja wafanye kazi na Kisii wakiwa na Honorable Simba. Yoko rago takita maana ochota ucha kubuli ya Kitu Jaji North rende. Asante sana Brian. Nje naonda asenga nje abo Kitu Jaji North mo make decision ye yunga inje matagetendani na omo goja tokwane egara tumanyangana kitako ganda busi. Mbia kabisa mbia mono manjumure kero kwa nyore ko bamo na intibon naga Mengo aro bosemi bwa ebo mwere gosiringa na dio mwere kero troje na jade de kisoto tokoro moro birito o mambia bonet katika ro bosemi bwa ebo mwere kero rieti kamera Mengo. Mbiyamano sana abarigereria baminto bagusi igo ntete koberanire biya singencho yabatara rutobwate tokona gusuka uchibosio nabo ntete ko teba nga akramurigereti chingongo chinde endagere borete abantu bakoraranjara batabwati endagera toyairane mugondo torosi endagera yaito nandi tonyaga chabuya egere konya abantu baito wetani igo nare kobori nga asoro gongorwa gusi amangana yichi seminar iranirense totware chi committee at sub county levels to discussing and kemagandra yichi semita go chakandra uchibosio unabona tokabwata musiasi ito twaegu machogu tomo involve atotaving na ki na development yichi semia korugo chagusi egere tokwana buna bantabamo totabe tiamo totware karengera ringana kitete semia itaganda go chibosio egere toikero musiasi ito moboli kitotagete nabona ndo bado tokandra kutigara maya jena basabira maya nande nare batabango mugusi totua tabe na bomo totua romarembe totie kona chana chintenge karimo arore muntu uri guchibosio na baratokonya tigabwate sigwe na nyene nchare y'abantu babwate ngochere ya ikese tanyara ko gokonya indi ryonsi ryo obe otware binte binge n'abantu bande babwate to gutwara marembe byokora biremeyo na basabira maya nande tigatokonya barayi baito bari barororo turigereria ngangikere tuteta gukora una nomugusi egara bikoru kulingana muna tutagete nanda maskani yabo no bataru babo na toko babantu bumukibino twakabire butambe mbia kabisa manju muri kera kwanya liba kwa bana inde dwi machabe ni nkoroche na kwanga mana inde musito jasba ndoje na mwali ngina mana inde king smart boy no mwali kama mana inde twabakire mbia mono kramwa twara ko borgerio bia twakwanira mangana ye kiama gyo dm cha msingi gerina Mengo atotabiru yoro mugajibe kiama gia ODM atotabirina ODM ni imara se county ya Kisii go meteke benke bota kwa mugaji go keraru mugajibe kiama ki gongeroro kero bagbatena na kirosio ndie kio yoro myakiro we kiama kio ODM bia mano kerdo atotabiria mangana atotabirina na reta kiro koragana magendra cha sorongorwa usi atotabirina tuti kuna chana magoro konintana magoro tubwa to focus turi ready amo abo kerato tabirino mugabana be county ya Kisii Paulo Simbaradi ni garo beredi ni gabata maya wo kietaya yoke ase miaka akugamba se county ya Kisii na koleta magendro to ejinda stringije endo binge kiagera abotendi bora se county ya Kisii ni gobolwetera se kiama ODM na wakerembe mono kro wacha kuri ndi Steve na Robwansu bomausi ni gotwara ngina Mengo chwango yore umugachi we kiama ODM ase county ya Kisii twabwaterna yore ngamaga ye kamera nsemiri ni kuna malivya gochira senjere abene Joshua Uta kro wabwaterna John Kebati na intuni gotwara na injini wana ngina Sara nyala ngiontita asomoro berio to kotena tumira nangio asomoro beribuna oyo litukuri angiro letu twakwanda bochenu tumira nangio twarobodiru be me andi Steve na Robwansu mausi eriane Brighton Makoli.